Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adijja Rohingya bái boin ókkol? Acá gorí onorá ze ze durot asó, e durot bála asó. Onorár dua borkote Allah taalaye añáre bála raikké. Hás gorí aijja onorár mottú beci important ekkán zoruri hotá loi házir óiyi. Hotá ki onorá cúndor fúniyo. Hás gorí aijja onorár mottú 10 kelasor biology loi házir óiyi. Biology mazé tinnwá dheil asé. Uggwá óilde botany, ar uggwá óilde zoology, ar uggwá óilde microbiology. Botany zibá asé, íba óilde part or hissá. Mani botany zibá asé, íba óilde study of plant, mani gas ókkolor study goríbo de. Toi aijja botany zibá asé, íbattú gas ókkolor study goríbo de, toi añára uggwá dheil ba uggwá fatar mutalleka aijja añára foriyum. Fata íbar keén goríyore hoto dheil, íbattú hoto dheil diyan onorá cúndor fúniyo. Dekó de fata ya, íba uggwá fata ya. Fata íbar bodu, íbar bodu, bodure English or mazé ki dhakibo? Bodure English or mazé ki dhakibo? Yián mutalleka aijja hotá hoiyum. Toi dóro añí fata íbar bodu íba báfa laiya, aite báfa laiya. Fatar bodu zibá niki asé íba, íbare dhakibo de petiole buli hoibo. Fatar bodu íba zibá niki asé, íbare dhakibo de petiole hoibo. Toi petiole no hoile arekkán hoi fariba, stalk buli hoi fariba. Stalk of leaf, fatar bodu. Petiole no hoile stalk hoi fariba. Stalk of leaf, fatar ki bodu hoó de. Toi eçé areggwá fatar óla asé, mazottú óla ya, etiya. Tuáñra dekór etiya óla ya. Óla íbare hoó de English or mazé midrib buli hoibo. Óla íbare English or mazé ki hoibo? Midrib. Toi eçé arekkán eçé fatar mazé ekkán les asé, hañsai, les, fatar les, munne yattu fatar les ekkán asé. Les íbare hoó de tap buli hoibo. Les íbare English or mazé hoó de tap hoibo. Lesore hoó de English or mazé tap buli hoibo. Toi ar hoó de eçé sairó dhakottu hoó de hañsainna asé, fatar hañsainna. Toi dekó, tuáñra dekór eçé hañsainna. Hañsainna íbare English or mazé hoó de margin buli hoibo. Hañsainna íba zibá asé íbare English or mazé hoó de margin hoibo. Eçé ar hoó de na, margin bade eçé ar hoó de na, gura gura rok asé, rok asé, ite soya, tuáñra soya. Ite dekó na, rok abar dóre rok. Rok íbare English or mazé hoó de, rok íbare English or mazé ki hoibo buli hoile, vein buli hoibo. Zibá niki rok dekór etiya íba rok etiya. Soya eçé, eçé hoó de rok asé, etiya rok. Rok íbare English or mazé vein buli hoibo. Eçé de ar hoó de gura gura siti miti rok asé. E siti miti gura gura rok asé eçé bútore eçé, eçé. Inore hoó de venule. Vein ottu venule neille dua, gura gura rok in venule, inore venule buli hoibo. Toi eçé fata bák asé, midrib zibá asé, íbaye fatare bák goijjé, ho bák goijjé, dui bák goijjé. Eçé midrib zibá asé, íbaye óilde ki goijjé, fatare bák goijjé. Zibá niki fatar bák zibá niki asé, íbaye óilde leaf blade buli hoibo. Íbare ki hoibo? Leaf blade. Tóile eçé hoán leaf blade asé? Midrib zibá asé, íbaye bák goijjé dua, ekkán óilde leaf blade hoibo, zodi yián óilde two leaf blade. Eçé hoán leaf blade asé? Two leaf blade. Diyan leaf blade asé. Te arekkán ziyán niki fatar gujjenne, te enna na, enna niya, ede enna na, ede enna na. Ennanore English or mazé hoó de leaf base buli, leaf base buli. Yiánore English or mazé hoó de leaf base. Te añára íba, yián, íbar mazé añára ki fata íba cíki faijjí. Fata íbar mutalleka ze zani faijjí. Tóile añára arekkán ot aiyí. Zibá niki fata ya, ete fata dekóra. Fata dui íbar mazkáne ziyán asé ya. Fata dui mazkáne íba ya. Óla íba ya. Óla íbare hoó de axile buli hoibo. Íbare ki hoibo? Axile hoibo. Toi axile mazé tai tai íbattú hodin ki neiliya? Íbattú hodin hoóli neile, fata yián dhakottu ya hodin hoóli neilibo. Hoóli inore English or mazé ki hoibo buli hoile axillary bud buli hoibo. Axile ottu neile de yíanolla buli axillary bud, axillary bud. Toi íba uggwá ki stem, íba uggwá gura ki stem buli hoibo, íba uggwá gura ki stem. Ziyán niki entu giya dekór etiya fata giya againnattú fari de, noca fari de. E againnattú ziyán asé, yiánore hoibo de terminal bud buli hoibo. Yiánore ki hoibo? Terminal bud. Te aijja añára 10 kelasor biology, zibá niki botany asé, botany íbattú añára bout kessú cíki faijjí. Samne aró cíki faribálla buli hoóre onora añár video like goriba, comment goriba, ar share goitte fore no félaiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár page íbar nam óilde MSMD Rohingya Spoken English Class buli hoóre. Tuáñra zodi ar samne noya noya faite mone hoó de page ore follow goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Muhammad Anas.